welcome back to my channel. Di pembukaan video, ikut gue beli takjil lagi yuk. Ini dia, gue mau pakai sendal dulu ya. Terus juga gue mau nyamperin sih ponakan gue yang di seberang itu rumahnya. Ini dia udah excited banget pengen ikut beli takjil karena ada yang dituju. Jadi ini gue mau turun dulu karena motornya adanya parkirnya di bawah, jadi kita turun dulu deh. Kenapa ponakan gue ikut? Karena dia mau lihat KRL yang ada di pinggir jalan, dan itu tuh dulu kegiatan kita setiap sore dari dia umur 2-3 tahun kalau nggak salah. Hampir tiap hari benar-benar lihat KRL di pinggir jalan. Untungnya sih deket dari rumah. Itu dia, gue nunggu di depan rumah ibu, dan itu nenek gue dari nyokap. Sambil nonton video gue, dengerin gue cerita aja yuk. Jadi gue itu kalau pergi keseringan sama suami, ponakan, kakak gue, abang, adik bontot, dan orang tua juga. Tapi intinya keluarga inti aja ya. Bukannya gak punya teman, tapi itu kayak setelah menikah gue tuh gak banyak main gitu, lebih keseringan di rumah juga. Jadi benar ya kata orang-orang, setelah menikah itu yang lebih penting itu sama keluarga, bukan sama orang lain. Dan sahabat gue juga bisa dihitung jari, dan teman gue juga bisa dihitung jari. Dan gue juga orangnya tipe agak pemilih, soalnya gue gak mau salah pilih teman yang bikin gue sakit hati, yang bikin gue kepikiran, yang bikin gue macem-macem, pokoknya deh. Jadi teman-teman yang toksik tuh gue hindarin, dan gue cuma teman ya, sekadar teman aja sekarang, gak mau yang lebih banget, cukup keluarga aja yang ada di dekat gue sama suami gue. Semenjak nikah, gue tuh udah males banget yang namanya ngajak ketemu, ngajak main, pokoknya apapun yang serba pergi-pergi sama orang lain itu udah capek banget. Apalagi dijawabnya juga slow respon, terus mereka juga gak bisa, bentrok jadwal, gak bisa lah apalah, padahal banyak waktu luang sebenarnya. Tapi ya udah, gue juga lebih berbaik lagi buat ya udah di rumah aja lebih baik. Jadi gue yang lebih baik mundur ketimbang gue yang harus ngemis-ngemis. Tapi gue tetap anggap mereka semua teman baik gue. Terima kasih yang udah jadi teman gue sampai sekarang dan sampai kapanpun. Cuacanya panas, muka gue pun ikut panas. Jadi ini gue mau kenalin ya produk terbaru dari Scarlett, yaitu masker wajah. Yang pertama itu adalah Searchlight Shooting and Hydrating Gel Mask. Masker ini cocok banget buat kalian yang kulitnya berminyak dan memudarkan bekas jerawat. Yang kedua ada Herbalism Lookwork Mask. Masker ini cocok banget buat kulit kalian yang berjerawat dan berpori-pori besar. Oke, bersih dulu boleh. Karena nabul gue gak mau pergi, yaudah jadi gue lanjut ya reviewnya. Simak sampai selesai. Jadi Seriously Shooting Gel Mask ini sesuai banget sama namanya. Setiap produk pasti ada spatulanya kayak gini di bawah tutupnya. Jadi kalian yang gak punya spatula atau kuas buat masker, jadi aman banget. Dan teksturnya ini benar-benar gel banget, dan di dalamnya juga banyak buliran-bulirannya yang halus. Sedangkan Herbalism Lookwork Mask ini, di sini juga kalian bisa lihat karena semua produknya dapat spatula dan juga ada tutup pengamannya, jadi kalian tuh aman banget untuk dibawa pergi-pergi. Untuk teksturnya, kalian bisa lihat di sini warnanya tuh lebih kental dan lebih hijau pekat, terus juga lebih creamy.
gue bakal ngejelasin manfaat dan kandungan dari masker ini. Jadi sebelum pemakaian masker itu, kita membersihkan wajah terlebih dahulu sebelum menggunakan masker. Karena gue lagi berjerawat juga dan banyak bekas jerawatnya, jadi gue menggunakan kedua maskernya. Manfaat mugwort ini adalah bisa menenangkan kulit dan meredakan peradangan akibat jerawat. Di masker ini juga mengandung bambu, charcoal, green tea, dan niacinamide yang membantu membersihkan pori-pori dan mengatur kadar minyak di kulit. After feel-nya juga tidak terasa kering ketarik karena mugwort dan allantoin-nya membantu kulit lebih hydrated. Untuk bulirannya memang tidak terlalu banyak dan gak kasar juga. Overall aku suka tipe masker seperti ini biar kulit tetap terefoliasi akan nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. Off at these f***ing clowns. Hoover up, taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Take a f***ing swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down.
I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Hoover up top, they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God.